Welcome back to our channel. Hari ini aku mau bikin squishy hal. Maaf backgroundnya berisik banget. Dan ini squishy yang aku kasih hari Kamis, tapi aku nggak seperti dia cari banget guys. Dan squishy ini dari teman BFF aku ya guys. Ini squishy-nya left kalau banget dengan dekat sedih. Ini cuma kasih satu, aku mau kasih tahu ini dua ada apa tuh tadi ada krisis paket seperti aku ya aku bang sorry banget ini udah robek hancur gitu diskusi warna dia tuh udah butek tapi dia kayaknya enak banget defect sama cracks ya sih defect sama cracks setelahnya nih worth it sih, ini sterilizing ini sedikit soft. Terus kalau aku pendek aku lagi tutup gitu. Terus kalau backgroundnya berisik banget, saya aku lagi main handphone dan ada suara mandi, saya lagi mandi sini. Ini worth it banget and fun to squish. Ini enggak tahu kalau aku pegang bagian sini tanganku langsung pink merah sama aja. Merah juga bisa. Aku bingung. So ya, worth it banget squishy-nya. Thank you Anka. So yes, gitu aja video aku. Don't forget like, comment, share ke teman-teman kalian below and follow us and subscribe my channel. I hope that this video. Bye bye. See you next time to my next video. Bye.